Чӑваш Енре инфляци 5,8 процентпа танлашнӑ. Ҫавна май апат-ҫимӗҫ 5% ӳснӗ. Унсӑр пуҫне ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, экскурси, страхлав пулӑшӑвӗсем хакланнӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен канашлура пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ хальхи вӑхӑтра ҫӗршывра тавар ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫавна май хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ хакӗ мӗншӗн ӳснине тӗпчеме ыйтрӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре ял хуҫалӑх продукцине ҫителӗклӗ хатӗрлемен. Апла пулин те ку йывӑрлӑх кӑларса тӑратмалла мар. Апат-ҫимӗҫе ытти регионсенчен те кӳрсе килме пулать, терӗ Михаил Игнатьев. Культура министрӗ Вадим Ефимов республикӑра Раҫҫей юррисем фестиваль мӗнле иртни ҫинчен каласа пачӗ. Мероприятисем Ҫӗнӗ Шупашкарта, Элӗк, Куславкка, Канаш тӑрӑхӗсенче иртнӗ. Унта Чӑваш Енре пурӑнакан 3000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин ака уйӑхӗн 15-17мӗшӗсенче Шупашкарта энергетиксен ассоциацийӗн конференцийӗ иртес пирки пӗлтерчӗ. Ун чухне хӑнасем Чӑваш Енри электротехника предприятийӗсен хӑвачӗпе тӗплӗнрех паллашма пултарӗҫ. Олесь Русаков, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков, Республика.